Ia, alo ma le pe ia la ia o le kaukenga, ma le karinga o le sua i le pa ia, ma le mamalu mawalunga o le kākou kai au ma le aso. Ua pa ia le aso. Awa e pa ia le nga whaia le aso. O mamalu le kai au ngali ngalua. Awa e mamalu le akua. O le akua le kama. Le akua le alo. Ma le akua le nganga sa. Langa whaku whanganga waliu kuai e wha e ve mamalu. Ai kaoko ia ke ia le pēau wasa o le so. Upukuku whawhaua sa moa. E moai le malama i saua. E suru ia sa moai le ao le malama. Wa kai ao ia. Kai ao ngai makangiu whe ngai maleaka. Kai ao ngai whaleu ma leu kuangiangi. Kai ao ngai malaiola mga whanga. Ma le mau kai ao fia o punga whangau. Awa le akua malanga kala lelei. O lea sa kai alalo le ia sa saumangi. A oe a pe fualoloa. Le pa ia le fia aku o ngai kua le ainga. Ku malaya wa kuri au popu murianga. Ia aku o mako ngawhai kau le langi. Wa o mako lupe nga whalele. O pale nga whaku i lalokea. O le ulanga sui o mako kukau langi e fia ia Samoa. Lea wa mamoli ngifo le whakawhai kaulanga wale so ma le whamemoe. Le foi a fio aku suri mongi ma suri feoi. Suri whawai. A wale pa ia o a inga ma kapau. E ngange whale upolu a kofinga. E malu ai le ngei ku malae po le ku pai a kuri au popu murianga. Ia aku le makua ia ko whaiango. O le kama whasau. O le kupu o le whale vai maunga. Kausi wakele. Wa asi ma paku.